Hello everyone, juju bekkunore, aja gorong bekkune gom ago. Ar mo nangan olode Rohit Chakma, ar mui oyonge India Tripurattun. Bap-bei ma-bon lok, bekkunottun hojoli debo je je nahi ei video bo sor, please ekka bej bej guri share goccho. Karon prottek bojor phul Biju lokkene phul bajana ar phul gojana ninei sigon sagon ekkan controversy start oi, jiyan nahi bej bhag Facebook-ot dega jai. Te asole phul bajan na phul gojan, te jei salen siyan ekka jani ejoi. Hakka tor porichoyan, first of all porichoyan de tor. Oh, mo nangan olode Sama Chandra Chakma, Pejatol Kamalapur. Te hi hoide, ekkan question olode je, ei tui jekkene hi hoide boktobbo dor ba iye hor, sekkene hoi ucche je prottek bojor sanne ei bojoro ami phul gojebong. Accha, accha. Hintu dega jai je mane phulun ami bajeye. Mane siyan hi hoide mor ekkan mane monot ekkan doubt. Accha. Plus Bangladesh-tun jigun mor viewers agon, accha, accha, tarao comment gurinei honne je phul bajana noi, phul gojana. Te siyan ekka bangi dile mane dol obo. Oh, accha, accha. Thik age, begottun age phul Bijur patturu tura baledi janangor tore ebong to somajje jara viewers agon, toma bekkunore ei phul Biju dinot baledi gojangor. Te amar olode agor dinot, puroni dinot ami sunne de hi phul bajei, he. Te phul bajenei orthogan do ami sen obbes oi jegoi phul bajei. Hintu jokkene ami kuno modern jugot, kuno jugot ami dhormo songsparshe ekka ejegoi, dhormoanore ekka jokke larger gorir. Te ami hobor pelonge Upogupto jibito orohot nahi ikko te ekhono porjonto baji age, te panit thai. Ebong te ami sinte guri longe ba Changma somajje ekkan sinte guri lode, phul bajana noi, phul gojana. Gojana hare? Oi Upogupto jibito orohot ta uddije phul gojana. Te senottei phul jehetu panit ta obostanan age, ta jagan jehetu panit, te panit gojana mane do je panit thonayo. Te sen olode bajana olode sen ekkan simply ekkan meaning, hintu inner sense jen bidor mormo totto olode ami phul gojei de, hittei Upogupto Buddhor uddije ami phul gojenei protti bojor ecche phul Biju dinot ami botta magi de, jahate Bijubo ebong ejette bojorbo gome dale bekkune suge mongole hade jai. Se loge loge aro botta magi de, hina hoide Buddhor sidu kritoggota sigar guri de, ei gelode bojorot jidi gom oye amar, bekkani sini kritoggota sorup ami ta uddije phul gojei ebong jini harap, se harap jinissani omongol, durdosa, ja hiju para dosa, rahu dosa, ja hiju elo, sini ba thai sini bekkani ecche bojoro sejor dino loge loge pani ramonne jade baji jai. Ei lokko uddesho loi, ei target gurinei amar ei aim and objective loinei ami protti bojor phul Biju dinot phul gojei. Te onege siyen thik age, bajana ar gojana moddhe onek question goron. Sababik bhabe ami bajei degi, hintu inner sense je bidor mormo tottoan olode ami Upogupto Buddhor uddije phul gojei de. Jehetu ta obostan panit, haje panit o goja pore, senotte panit ami tare gojei de. E sen olode mui jen bujong, senotte mui. Aja gorong tumi video bo bekkune seyo, ar je doubt tan monot elo je phul bajana nahi phul gojana, doubt tan clear oi jeyegoi. Te bekkunottun hojoli tebode je ei video bo bej bej guri share goccho, jate amar tole jigun agon, jate tara hobor pan je phul bajan na phul gojan.